En el próximo video te voy a enseñar cómo probar la pompa de drenaje de una lavadora Samsung conectándole corriente directa de una forma segura y fácil. Así no tendrás que comprar otra pompa. Pero antes entra a mi cuenta, suscríbete, like y comenta para más videos como estos. Espero te gusten y sigamos aprendiendo juntos. Recuerda, si quieres aprender a reparar tus propios electrodomésticos, en la descripción de mi perfil puedes encontrar muchos cursos para prepararte.